tawnmi nu le pa u le nau vialte hna kum thar he ai pehtlai in kum a thar cang kan vun ti cuahmah lio caan ah kum cu a thar i ai dang ai thleng. Asinain cu kum thar chung a ummi minung kha amah kel lengmang kum hlun bantukin a dongh tiang a kalmi tampi kan rak um i atu i hi tuzan ah bia i ruah dingin Bawipa nih tlangtar nawn phun in ka nunnak ah a rami cu kum thar thuam le Pathian muisam i hruk in ti si. Kum thar thuam le Pathian muisam i hruk cio hna u si ti khi keimah le ka bah ka nunnak ah a rami a si. A si ni ni caan ah hin kum thong hnih le kum 20 kum thum cu a liam cang i kum thong hnih le kum 20 le kum li ai thleng cang. Kum hlun cu a liam i kum thar ai thleng ti bak khan vawlei lei zong biaknak lei zong nih kum ai thlen bantukin program dang dang te a thar tete an vun thlen lengmang. Khrihfabu lei ah i thimnak te hna meeting te hna a thar tete in an vun tuah i kum hlun nakin kum thar ah ṭhan deuhnak ding program tete an vun ngei. Vawlei lei zong ah tete ṭhiamṭhiam cun ngeih a si. Tuzaan caan ah in ka lung ah tampi Bawipa nih a chimmi bia hi kum thar zeitik zong ah khan ka chimmi kai thei bal lo. Hi tiin ka nun ah Bawipa nih a chimmi zong ka thei bal lo. Cucaah tuzaan caan ah hin a pastor caah nu upa caah ti um lo. Ram chung ummi kan fale vialte a leng ummi kan dihlak huap in Bawipa nih kum thar thuam i thuam bu tein kar hlan a kan duhtermi kha kan nun ah khan zakhat a zakhat a ra. Dawtmi zumtu u le nau vialte tuzaan caan ah khan kum hi aho nih hme a thlen? Zei ruang ah dah kum thar timi a hung chuah ti kha zumtu vialte hna nih cun kan thei dih. Zumlotu vawlei zong nih an theih cang. A taktak cu ni le caan le kum a thlengtu cu Jesuh Khrih kan Pathian a si. Bawipa thangṭha ko seh. Curuangah cun mi tampi hna nih hi kan hmanmi kum caan relnak hi Khrih kum tiah ti si. Bawipa kan Pathian Khrih Jesuh nih a thlenmi thawngin hi calendar pi hi a kal cuahmah mi si ti kha zumtu vialte nih cun kan theihmi a si. A si ahcun hi ni caan ah hin a kum te a thlen ah khan maw kan i zat awk a si? A kum kha ma biapi, a kum thlen kha ma biapi maw, nangmah le keimah thlen kha dah biapi? Van ruah ṭual mal ahcun a bikin hi ni caan ah hin kum nak ca in nangmah le keimah thlen kha Pathian nih a tinhmi deuh a si. Kum cang a kan reltermi cu Bawipa zeitluk in a ṭhat timi Bawipa ṭhatnak kan rel thiamnak ding ca i kum le cang a kan tuahpiakmi si tiah keimah nih cun ka hmuhmi a si. Cucaah cun kum thar hrawnghrang ah mi tampi hna cu kan i lawm tuk i a zeite paoh in kan ei kan ding kan i nuam hna i cui kan i nuamhnak le kan i komhnak kan lung a thawhnak cu kum thar a pin lei kha a kal kho ti lo. Lukmalak ah khan a ṭhing thluahmah i January thla hmanh a dongh tiang a kalpi lomi tampi kan um. Kum thar kip te ah sermon tampi an kan pek. Asinain a ṭha tuk i kan ti ning te khan kan hei kaltak mei ko. Cucaah cun tuzaan caan ah hi ka i ser ngai ngai i Vanpa i caan a van ka pek i Bawipa he kan i chawnhbiaknak ah ngakchia zong nih hihi i thuam hna sehlaw ralram ummi kan fale zong nih i thuam hna sehlaw hi ka le a nu le thlacammi hna zong i thuam hna sehlaw hi thuamtling hi a um ko ahcun kan Pathian cu zeizong vialte thlengtu si hallelujah kan Pathian cu zeizong vialte teitu si. Cui kan Pathian thuam a simi kha kan i thuam ko cio ahcun teinak cu Bawipa ta a si. Hallelujah. Cucaah cun tuzaan caan ah hin kum thar thuam le Pathian muisam cui kan i thuam dingmi Pathian muisam kong he pehtlai in tawi tete khan Bawipa nih a van kan hmuhsakmi te kha ka vun chim cuahmah lai i nihin ni caan ah hin mi zeimaw Khrih an i pehtlaih tikah cun an nunning hlun kha a lo cang i nunning thar ai thawk cang ti kha Korin ah kan hmuhmi a si. Nihin Hawidawt, kum nak cha in nangmah le keimah kan biapi ti kha na nunnak ah vun i seh law kum hlun le kum thar cu ai pehmi kha kum hlun a lo i kum thar a ra cang. A si ahcun nangmah ah teh Khrih he nan i pehtlaih i kum le zeizong vialte a ngeitu Pathian he naa pehtlaih taktak ahcun na nunning hlun kum hlun a simi vawlei tisa duhnak nun hlun vialte kha a lo lai i nunning thar Pathian nun Pathian mui kha nangmah a lang lai ai thok lai ti kha Baibal nih a van kan chim duhmi in kan hmuhmi a si. Curuangah cun nihin ni caan ah hin kan dihlak in zumtu a simi hna kum thar thuam timi le Pathian muisam timi kha ai lo in hei chia law kan i thuam dingmi a tawinak tein a pakhatnak ka van chim lai. A pakhatnak kan thuam ding cu dawtnak thuam ti si. Cucu Johan kua khatnak a ngan pali a me pariat ah Pathian cu dawtnak a si ti si. Cui Pathian dawtnak a simi Khrih Jesuh nangmah le keimah nih kan co ve caah Pathian dawtnak cu nangmah le keimah nih a hruk bakin kan hruk ding kha Bawipa nih a kan duhmi a si. Va char chom ding pawl si lo. A nun i kan i nunpi dingmi Pathian dawtnak a si. Curuangah cucu Pathian dawtnak a hngalmi hna nih cun Pathian daw loin an um kho lo ti kha cawnpiak a hau loin kan dihlak in kan nun ah a pehmi. Curuangah cun Deuteronomy paruknak panga lungthin dihlak ruahnak dihlak thazaang dihlak in Pathian dawt lo awk ṭhalo in an nunnak um i Matthai 22 37 ahcun Pathian cu na lungthin dihlak na ruahnak dihlak in na dawt lai. 39 nangmah nai dawt bantukin na innpa na dawt lai ti hna ai pehmi kha a um i curuangah cun cui Pathian dawtnak thuam kan i thuam ahcun cui Pathian dawtnak cu Peter kuat khat a ngan pali a hme pariat ahcun mi sualnak vialte a khuh khotu dawtnak a si a ti. Ni ni caan ah hin Kum thar kan lungthawh cuahmah lio ahcun ahohmanh mi sual kan hmu kho lo. Mi ṭhatnak lawng kan hmu i kan i lawm kho ngaingai nain caan a sau deuh tikah mi sual hmuh rumro a ṭangmi hna tampi kan um. Curuangah cun ral kan dohnak zongah kan khuasaknak zong kan Khrihfabu lak zongah hin dawtnak Pathian thuam tlamtling tein kan i thuam ko a si ahcun cui Pathian dawtnak cu mi thleidan a hmangmi a si lo. Ri a ngei lomi dawtnak, zeitluk mi ṭhalo zong cung i an sualnak si lo i an ṭhatnak a hmuhpiak khotu dawtnak kha nupi a simi zong nih i thuam selaw, pasal a simi zong nih i thuam selaw, kan fale zong nih i thuam hna selaw, ram chung i kan ram ca i nunnak Bawipa nih ṭawan a pekmi vialte hna zong cuticun ral an do pah cuahmah i cui dawtnak cu an i thuam ahcun cui dawtnak hmualnak in vawlei cungah a fak deuh lo. Dawtnak cu vawlei cungah a ṭhawng bikmi a si ti kha a pakhatnak ah chim ka van duhmi si. Cui dawtnak cu nangmah le keimah nih kan herh caan lo i va lak ding si lo i thil bantukin kan hruk ding kha Kolosa ngan pathum pakua le Efesa pali pakua le pali ah khan kan hmuhmi cu a si. Cu he ai pehtlai i cui Pathian a muisampi vawlei ah a rak langmi cu a tlaumi thlarau zawn ruah ah hell ram chung i khamh ding caah Pathian a rami si caah cui Pathian thuam ai thuammi hna an nun ahcun a tlaumi thlarau dawtnak le zawnruahnak in an khat i cucu na thuam hrimhrim le ka thuam hrimhrim a si zia kha a pahnihnak thuam thlarau tlau dawtnak thuam cucu Timote khua khatnak pahnih a hme pali ah khan mi vialte nih ka khamnak hmu hna seh le ka biatak hngal hna seh ti kha Pathian nih a duhmi thuam kha kan i thuam ahcun a tlaumi thlarau zawn ruah lo um khawh lo nun kan cungah a um ko lai. Biatak a hngal lomi hna biatak an hngalh nawng hmanh ding caah kan ti khawh tawk nun pek nun siannak a ra ko lai. Cu bantuk ai thuammi khalei kap ah Paul a nun kan zoh tikah Rom pakua pahnih pathum kan van rel ah khan ni ni caan hin kan mi hna an ca ṭha ding si cun Pathian he hmanh i ṭhen kha Khrih he hmanh i ṭhen kha a pawi ka ti lo ti tiang bakin Pathian dawtnak an hngalhnak hnga ding caah thinlung a putmi Galati pali pahlei ah ka mi ka fale hna Pathian dawtnak chungah an um hlan lo paopaoh nau ngan fa tuar bantukin ka tuar peng ko ve a timi le Exodus 32 nak 32 i Moses nih Bawipa na ngaihthiam ṭung hna lo ding ahcun van i ka min ṭial ciami hmanh kha rak kan hnawt piak ko law ti tiangin thlarau zawnruahnak a ngeimi kha cu i Pathian thuam ai thuammi hna nunnak ahcun a luangmi a si. Cucu kan ei awk thuam pahnihnak Bawipa nih a van kan pekmi a si. A pathumnak cu amah Khrih hrimhrim zong nih a rak ken lio i a chimmi bia toidornak thuam cucu Mathai hleikhatnak 29 kei cu toidormi le nunnemmi ka si ka nun chung a rak timi kan hmuh i Peter kuatkhatnak ngan panga a hme paruk ah Pathian tawi toidor te khuasau law a caan a rem ti tikah Pathian nih an hlorh hna lai a timi bia nihin ni caan ah hin cui Pathian thuam kan timi toidornak kha kan innchungkhar in kan kalnak kip ah kan i thuam dingmi thuam a pathumnak a si zia. A palinak ahcun ngaihthiamnak thuam. Kumhlun i kan ngaihthiam khawh lomi vialte zong nihin cui Pathian thuam kan i thuam ahcun cui ngaihthiamnak thuam kan timi cu Luka 23 34 ah ka pa zei kan tuah ti an hngal lo ra ngaithiam hna a timi kha Kolose pathum hlei thum ahcun Amah nih a kan ngaihthiam bantuk pakhat le pakhat ngaithiam si zawn i ruah si timi thuam kan i thuam paohpaoh ahcun cui ngaihthiam nang nih thil a tuah khawh lomi um lo zia ni ni caan ah thuam a palinak a van kan duh piakmi a si. A panganak cu dinfelnak thuam ti si. Jeremiah 12 pakhat kan rel ahcun Pathian nangmah cu na din caah ti kha kan hmuh i kan Pathian cu amah hrimhrim kha dinnak a si zia. Cucaah cun phungthluk bia 14 34 ahcun miphun a lianhngantertu cu dinfelnak dinnak a si tiah kan hmuh. Amos panga pakul le pali ahcun dinnak hi tiva bangin luang camcin seh ti hi ka duh ko e ti Amos nih ṭah hla a rak lawh kha. Curuangah cun kan ram le kan innchungkhar kan Khrihfabu ah dinfelnak puan kan i thawm ding kha Bawipa nih a kan duhpiak ngai ngai in a panganak ah a langmi si. Le kan van kal ko lai. A paruknak cu thiamhlin thiamhli thianhlimnak thuam ti si. Thianhlim thuam cucu Leviticus 11 44 ah amah Pathian hrimhrim nih ka thian bantukin nan thian ve awk a si a rak timi kan hmu i Peter kuakhatnak pakhat hlei nga hlei ruk ahcun keimah ka thian bantukin nan thian ve awk a si ti kha kan hmuh ṭhiamṭhiam. Ni ni caan ah hin Thessalon kuakhat pali pasarih kan rel tikah sual tuah ding i khamh nan si lo. Thiang tein nun awk caah khamh nan si timi zong kan hmu i kan kalnak kip ah minung hmuhnak zongah hmuh lonak karlak zongah thianhlimnak thuam tlamtling tein ai thuammi kan si ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si fawn. A pasarihnak thuam hi pasarih tiang hi tuzan caan ah Bawipa nih a van kan ruahmi si. Nawl ngeih nun thuam a si. Nawl ngeih thuam cucu tuzan caan ah kan Bawi Jesuh Khrih van in vawlei ah a rat lio caan i a nun ah muisam a lang cangmi a si. Matthai 26 39 kan rel tikah ka pa hi hra hin ka lawn sal ti ka duh asinain keimah nawl si hlah seh keimah duhnak si hlah seh nangmah duhning si ko seh tiah Bawipa nawl ah a rak thluk i Filipi pahnihnak pariat ahcun toidor te nawl ngeihnak lam kha thi tiang in a zul ti kha kan hmuhmi a si. Curuangah cun innchungkhar buainak te hna Khrihfabu buainak te hna kan timi hi pakhat le pakhat nawl i ngaihthiam lonak ruangah keimah timi ruangah a rak si lengmang. Nihin ni caan ah hin kha bantuk thil vialte ka kum hlun a si zia kan nun ah pem selaw kum thar thuam kan timi Pathian muisam kan thuam dingmi cu nawl a ngaimi zei bantuk kan tawn ah amen a timi kan si ding kha Bawipa nih a kan duhsak ngai ngaimi a si. Cui thuam pasarih kha kum thar thuam tiah nihin ni caan ah kum 20 kum li kar kan hlannak ah cui thuam nai thuam bu in na kal ahcun nai thuammi na Pathian kha ni tin ah na nunnak lai a reltu si lai. Filipi 2:13 ahcun cui Pathian nih nangmah nih na tuah khawh lomi tuah khawhnak, na tuah duh lomi tuah duhnak thinlung kha na chunglei amah kha rian a ṭuan zungzal lai. Hallelujah. Cui na nai thuammi kha cucaah cun phungthluk bia pathum pangai a tanglei kan rel ahcun na kalnak kip ah nai thuammi kha hngal peng, nai thuammi na Pathian kha thei peng a ti. Cui thei peng bu tein kar kan hlan ahcun kan chunglei a rianṭuantu cu amah a si lai caah cui Pathian cu zeizong vialte thlengtu a si. Zeizong vialte nak a ṭhawng bik a si. Cui Pathian thuam cu ni kum 20 kum li ah kan dihlak in kan i thomh ko ahcun tukum chung hrimhrim ah hin kan ram i buaibainak vialte Satan rianṭuannak ruangah kan ram buaibainak vialte zong hi Bawipa kan Pathian cungah ai hngat dihmi a si caah nangmah le keimah i kan minung sinak in cawl a si ti lo. Cui Pathian thuam kan i thuammi huham ṭhawnnak power nih cun thil tam tuk kha a thlen ko la. Kan Pathian cu thlengtu a si. Curuangah cu Pathian thuam ai thuammi nangmah le keimah cu mi thlengtu kan si ding ding hrimhrim zong kha Bawipa nih a kan timhlammi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian kan ngeih ko ahcun kan nun in maw, kan zia in maw, kan thil pek in maw, thil pakhat khat tal in thlengtu si ding kha Bawipa nih amah thom kha thomter a kan duhmi a si. Nihin kan dihlak in kan ram ah kan tawnmi kong he ai pehtlai in biaknak le uknak kan timi takpum le thlarau cu hmunkhat ah ṭhen awk a ṭhat lo caah kan ram dothlennak kong tiang zongah ai pehtlai in nihin ni caan ramchung ramleng ummi kan dihlak in kan ṭawan dih seh. Curuangah cu Pathian nihin ni caan ah hin a cheukhat nih hi raldohnak ding ca zongah a anih kha biapi ah anih kha biapi ah kuan le zen a biapi ah a phunphun in an timi tampi um ko lai minung lei kap ah. Asinain a biapi lo pakhat hmanh um lo. Kan dihlak in zumtu mi hna nih ral kan do popo ah Moses le Aaron te le Joshua te pawl an ral dohnak kha kan hmanthlak in kan hmai ah an langhter lengmang. Curuangah cu aho kha biapi hlei kan um lo, kan dihlak ram chung ummi kan fale an biapi bantukin hika ummi zong kan dihlak kan biapi dih. Curuangah cu kan fale zong nih Pathian thuam an i thuam a hau i kanmah zong nih Pathian thuam kan i thuam a hau i mah belte na nunnak ah na vun tah tawn dingmi kan ram zeicahdah kan duh zat in tuan deuh ah a daih hnga lo timi kong minung tampi nih biahalnak an ngei tawn. Kan hal duh cio. Asinain kan nun ah thil a rami cu innchungkhar zongah ka hlawhtling seh kan ti zokzok ti a tlin lo caan khi a um lengmang. Cuti bantuk in kan ram zong zokzok te dai seh ti kha a duh lo kan um lo. Zokzok te dam seh ti a duh lo kan um lo. Curuang cu kum thar ram kan von phan bak ah hin kan nunnak a tampi rami cu Salm 24, Salm 24 cang khatnak te khi ka von rel bak ah Pathian cu zeizong vialte ngeitu si. Minung le thilri zeizong vialte sermi vialte van le vawlei zeizong vialte a chung vialte khi amah ta an si dih a ti. Bawi min thangṭha ko seh. Pathian zeizong vialte ngeitu si. Kan ram vialte kanmah kut ah Bawipa nih kan pek. Hallelujah. Cui Pathian nih a tei khawh lomi um lo. Pathian thuam kan i thuam ko a si ahcun teinak cu Bawipa ta a si ti kha kan dihlak in kan theih lengmang mi a si. Mah belte na nunnak le ka nunnak ah kan rampi damnak ding caah hihi kan tlawh hlah maw ti Pathian thuam ai thuammi hna cungah teinak ding caah ramdamnak ding caah Bawipa nih a kan halmi thil a ummi cui damnak si te timi kongah chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih a hme 14 kha mi kip nunnak thinlung chungah an phuan tawnmi a si. Tuzan zongah tawi tein phuan ka van duhmi cu ka mi hna nih an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai an kawl i an thil ṭhalo tuahmi vialte kha an i mer ahcun an ram ka damter lai ti kha kan hmuh i ni ni caan ah kan ram dam kan duhmi hi tha le zaang i bochan i fak tuk i cawl kan i tim. Kan i hrukmi Pathian kha hmunhma pek lo hna in kuan le zen a biapi he ti bantuk maw, ralkap a biapi ti maw, cun hnulei pawl nan santlai lo hnulei pawl nan biapi ti maw, pakhat le pakhat kan i cuhmi vialte chungah hin zumtu thlarau mi fale vialte a simi nih kan nun kan i chek awk cu ni ni caan hin Satan ral kan do pa cuahmah lio caan hin na nun ṭhum a herhmi ṭhum lo i porhlawt tuknak thinlung tlang he na dir sual maw ka dir sual maw ti cu kan i check a hau in ka thei. Cu bantuk cun a zungzal i thlacam u timi Pathian he i pehtlaihnak ma cat lai kaw a zungzal thlacam timi cu Pathian he pehtlaihnak cat hlah u ti ka si. Kan har caan lawnglawng a thlacammi si lo, a zungzal in Pathian ai pehtlaihmi si kha kannih nih kan thlau sual a si maw? Kan thlau sual lo ṭung a si ahcun le cun ka hmai an kawl i ti. Ni ni caan in Pathian thuam ai thuammi Pathian fale nih cun Pathian lo in kawl hmasa ding pakhat hmanh kan nei lo. Zingka na thawka bak ah na Pathian kha na kawl hmasa, kan kawl hmasa ding kha a si. Cucu kan ral teinak ding ca zongah, kan ram damnak ding ca zongah, Satan ral sunghnak ding ca zongah a her taktakmi si. Jehoshaphat Bawipa mithmai lawnglawng a kawl ruangah amah zong ral doh hau lo bakin Bawipa nih teinak a rak peknak hna kha chanrelnak pahnihnak pakul chungah khan fiang tein kan hmuhmi a si ko. A palinak cu kan lam ṭhalo, kan nun ṭhalo i mertak dingmi hna mertak lo i khabu in kan pah cuahmah i a si ruangah caan a tlai a si maw? Cu ruangah cun kha vialte kha nihin ni caan ah hin ṭhum awk na ngeih ahcun zokzok tein i ṭhum u selaw. Nihin kan i pehtlaihnak ah cun thlacamnak in Bawipa pehtlaih cu cawl u selaw. Bawipa hmai kawl u selaw. Nihin ni ca kan lam ṭhalomi vialte mertak a ummi kha kum a liam bantukin kum thar ah cu kha vialte kha hmunhma ngeihter ding si ti lo. Kha cu nun hlun nih a kal tak cangmi si, thuam hlun a si i phoi u selaw. Thuam thar a simi Pathian thuam, kum thar thuam kha kan dihlak in kan i thuam ko i kanmah le dirhmun te cio bakin hmailei a kalmi nih hmailei a kalnak kha i thei selaw, hnulei ummi nih thei u selaw, hriamnam a tlaimi nih a tlaih ning kha Bawipa duh ning in a tlaih a hau i hnulei thlacammi zong nih Bawipa nih a kan duh ning in chawpek ding in a fialmi zong nih Bawipa duh ning in cuti cu Bawipa aw an ngei bu tein kan ṭhut kan dir ko ahcun kum thong hnih le kum 20 kum li hi zeizong vialte ti khawh ṭhawnnak Bawipa nih a kan pek kum salai i kan Kawlrampi le kan Lairampi zong kan kut tang ah a ran khawh chungah a tuan khawh chungin Bawipa nih a kan pek ko lai i Bawipa a cawl paohpaoh cun teinak cu Bawipa ta a si ko i tuan tiah kan ram a dam ko lai ti hi tuzan caan ah kum thar lei kong ah ai pehtlai in thazaang peknak ah kum thar thuam le Pathian muisam cucu kan i thuam ko a si ahcun Bawipa a cawl paohpaoh ahcun kan ram zong tuan te a dam lai kan innchungkhar zong kan pumpak cio zong a dam ko lai ti hi hika hmun in kan ti khawh tawk cheubauh ka van i duhmi hna a si. A Pathian tawi kan ruahmi cungah kan Pathian nih kan dihlak ca a thar in thluachuahnak pe ko seh.